Quand Pantagruel fut né, qui fut bien ébahi et perplexe? Ce fut Gargantua, son père. Car, voyant d'un côté sa femme Badebec morte, et de l'autre son fils Pantagruel né, tant beau et tant grand, ne savait que dire ni que faire. Et le doute qui troublait son entendement était de savoir s'il devait pleurer pour le deuil de sa femme ou rire pour la joie de son fils. D'un côté et d'autre, il avait d'arguments sophistiques qui le suffoquaient. Car il les faisait très bien, in modo et figura, mais il ne les pouvait soudre. Et par ce moyen, demeurait empêtré comme la souris empéégée ou un milan pris au lacet. Pleurerai-je, disait-il. Oui, car ma tant bonne femme est morte, qui était la plus ceci, qui était la plus cela qui fut au monde. Jamais je ne la verrai, jamais je n'en recouvrerai une telle, ce m'est une perte inestimable. Oh mon Dieu, que n'envoyais-tu pas la mort à moi premier, car elle, car vivre sans elle ne m'est que languir. Ah, Badebec, ma mignonne, mamie, mon petit con. Toutefois, elle en avait bien 3 arpentes et 2 sextérés. Ma tendrette, ma braguette, ma savate, ma pantoufle, jamais je ne te verrai. Ah, pauvre Pantagruel, tu as perdu ta bonne mère, ta douce nourrice, ta dame très aimée. Ah, fausse mort, tant tu m'es malivole, tant tu m'es outrageuse de me tolir celle à laquelle l'immortalité appartenait de droit. Et se disant, pleurait comme une vache, mais tout soudain, rien quand Pantagruel lui venait en mémoire. Oh, mon petit-fils, que tu es joli, que tu es beau, tant je suis donné à Dieu de ce qu'il m'a donné un si beau fils, tant joyeux, tant riant, tant joli, que je suis aise. Buvons, laissons toute mélancolie, apporte du meilleur, rince sévère, boute de la nappe, chasse ses chiens, souffle ce feu, allume à la chandelle, ferme ses portes, taille ses souples, envoie ces pauvres, baille-leur ce qu'ils demandent. Tiens ma robe, que je me mette ton pourpoint pour mieux festoyer le commère. Se disant, oui, la litanie et les mementos des prêtres qui portaient sa femme en terre, dont les saints sont beaux propos, et tout soudain fut ravi ailleurs, disant, Seigneur Dieu, faut-il que je me contriste encore? Cela me fâche. Je ne suis plus jeune, je deviens vieux. Le temps est dangereux, je pourrais prendre quelque fièvre. Me voilà affolé, foi de gentilhomme, il vaut mieux pleurer moins et boire davantage. Ma femme est morte, eh bien, par Dieu, d'un jour on me dit, je ne la ressusciterai pas par mes pleurs. Elle est bien, elle est en paradis pour le moins si mieux n'est. Elle est bien heureuse, elle ne soucie plus de nos misères et calamités. Autant nous en prend à l'œil, Dieu garde le demeurant. Il me faut penser d'en trouver une autre.